Magaga yebikorwa byoboibi comment kana mono samot kwabonga igase kenyoro kiali awaro nabigo nyakaranga ime yes location ya Nyamonge ward ya Bokere bunge ya North Mugirange County Nyamira nigobona bamenye binyoro bibeso kirena kugani omo bungo ho North Mugirango musikicwa shinyamoko esona nigati kwene kibuna abanyanyimbo begetaseni kyamatongo kunganyi gwabale kurwase getwekyo kurangana nabamenya baiga ebate brone babeire bakobeka kiroboti cyabayigoro y'ubwebe kinga kikiriba yasbayibeira abayibe ase babwate bintu bono sekendi yonsi getari kwimukirwa igobona bamenya bayiga bali agwaro bakwanira igoro yokugendera gusarigwa kwendagera semigondo igento keirira abananchi bagendete komenya n'ubwoba asabono abasaye bikinseme cyo besonanire enebikorwa by'ubwebe enkoro kumurini mugambi ekenyoro lya waro umuchando tubwata nobo ibibore ekerango keigoro muno kono buna nchigiti kulya chumatano kutura matange kenyumbuga kindi getu kuchimwana ngarura abantu bali isku ngali ne pikipiki ingwe kesu nganya chibando chisi lirense chingoko cyane cyabwatu kokura tukaminyoki abantu bakatubura tukaira no muchibuo ase amanye tukaira no muchi kwa bayibi abuso abayibi abu mwababona tukanda tukakola search tukanywa nyama ere nyumba statu mwabakorara kutokoboli bagasoa kwimukia imyoro batatu kuturwani akaigo mugambi agacha tugatila kuchimatongo n'inyameyu utwika matongo tukalike statement tukaira na guchaka kara tuikire kali tukolya kabere yane ngere na kuchimatongo kufuatilia naende kesi bagante indusi ebintu geta photocopy nkalusinga kora korugabu nkaira na guchaka nande following day ngagenda bagante imba 2000 ngaba 2000 bagante ibono genda imuka ukuli gitora abayibi abuntu kwe nkaira naka itukolinde likubwati ngagenda bagasoa tote ina yandaka endonge tokokora bagante igosementa 3000 ngamenta chikaba 3000 ona kurwabu bona tindo jiko sengo tokonya bali buti nankoni nyawo simulia ikiagera abantu banyibeire kingoko banyibeire amatoke banyibeire kiregento ndigokura ngakura igo ngagenda baka matongo ngoika matongo ari polisi ngaruoronga ngarusingeri bumbiri babwatwe tibabwatwe bona lende ngasinyorende gentongo kora kero bangire banoba bari kaiga no bamenyete kaiga lakini lende bona twe tokorera nyamuka tokonye kyagero boy biborano bonene kwa Bernard Muriasi ekenyurukia nende ya waro eshida tobwata aiga nigo tobwata abayibi barabange kubwa abanyenu burunge otokonyo ntorikogesa avocado ntorikogesa ngoko ntorikogesa kawa amatoke mugondo batukoreire akaro tuabwatiro moibi next speed tuairire matongo kende nke yagokorerwa nigotogotebigwa bike statement eyiteyo abasikali bagateba tubaye kibesa nyuma ye kibesa bali abayibi bagacha timaite bakoli na barabuo bagatoseria ono rero ni ntutokorigwa kwani apa yabayibi omusikenya muko so tegererete amosinyaribo gesani kamuranje kerangweti tokonye kabisa kurwago tokonyera abasikali bamatongo ntori kurara nyomba abasikali bamatongo bagotokuribokia ndako kwanda okufuatiria kesi keri kwa irororo kwanyora naende kyagonchokeire kwaso goteba inte evidence aho manyokera umwe yabwatu kwa ikita pako evidence obwate ibintu biri ibire bye kirogoro kono ino romo chando tobwata abasikali bamatongo ikene keri naki baonchokeire basere kuragira na abayibi egento tete baye we transfer